Le 19 février 2024, pour le CNRD, le chef d'état-major général des armées, le général de division Ibrahim Seydou Bangoura. Voilà. Vous avez tous écouté ce théâtre, ce cinéma, cette diversion encore du CNRD qui est venu avec cinq mesures comme le 5 septembre. Qu'est-ce que vous avez entendu ici d'extraordinaire ? Qu'est-ce que vous avez écouté ici de nouveau ? Dissolution de gouvernement, la Guinée-Bissau vient de faire ça il y a même pas longtemps. Gel des comptes, nous l'avons vécu en 2021. Restitution des véhicules du garage gouvernement, nous avons même assisté à une vente aux enchères de ces mêmes garages, de ces mêmes véhicules du garage gouvernement. Restitution des passeports, nous l'avions entendu, surtout au mois de novembre, lorsqu'ils sont revenus des États-Unis. Sincèrement, qu'est-ce qui est nouveau pour qu'on se mette à penser que le CNRD est en train d'aller vers la bonne direction ? Nous sommes devant vous, chère population, pour vous mettre au courant des tractations qui sont en train de se faire présentement entre les garnisons, entre les camps militaires, et ça, au détriment du peuple de Guinée que vous êtes. Il y a quelque temps, nous étions en train d'exiger au CNRD le retour à l'ordre constitutionnel et à la dissolution de ce gouvernement pour faute de compétence, pour le virer pour incompétence. Ce que vient de CNRD pouvait être applaudi si réellement ils étaient allés au bout de ce que nous avons demandé. C'est un pas, mais malheureusement, c'est insuffisant pour qu'on soit distrait. Vous devez savoir qu'il y a un temps, nous étions en train de faire des tractations, et ce n'est pas nous seuls d'ailleurs au niveau du FRAPP, c'est le mouvement syndical qui a demandé au CNRD de revenir à la raison et d'agir au nom et pour le bien de la population guinéenne. Malheureusement, plutôt que de régler la fièvre, le CNRD pense qu'en cassant le thermomètre, ils peuvent régler la température. Non. Ce que vous venez de faire là, c'est de faire sauter un fusible, mais ce n'est pas trouver la cause du court-circuit. Ce que vous devez savoir, peuple de Guinée, le pouvoir est dans les rues. Si vous laissez ce pouvoir, il y aura encore un autre jeu de passe-passe où le CNRD veut encore nous ramener à une autre transition. Et par conséquent, prolonger la durée de cette transition et le retour à l'ordre constitutionnel n'est pas pour demain. Le CNRD déjà, en faisant cet acte, malgré tout, fait un aveu. Cet aveu d'une crise. Cette crise dont nous avons parlé il y a très longtemps. Ce que nous sommes en train de faire aujourd'hui, ce n'est pas une invite. Ce ne sont pas forcément des révélations parce que vous le saviez tous. Il n'y a rien de nouveau sous le ciel. Le CNRD est bloqué depuis fort longtemps. Et nous sommes sortis pour vous expliquer que ce blocus n'est pas sans conséquence. Dans leur agenda, ils attendaient à ce que cette moisson de Dubaï soit faite pour que finalement ils se mettent à brûler le champ. Non, c'est mal connaître le peuple de Guinée. Sachez qu'actuellement, au moment où je suis en train de vous parler, des tractations sont en train de se faire comme en 2008 au décès du feu général Lansana Conté. Vous avez suivi ce simulacre de procès où Toumba est venu nous expliquer que le pouvoir était dans la rue jusqu'à ce que des éléments des forces de défense et de sécurité décident de savoir par coup de chance qui va être le président. Vous avez tous suivi Dadis qui nous a expliqué que c'était un tirage au sort qu'ils avaient fait dans un premier temps, mais Toumba est venu nous expliquer qu'il y a eu une tractation où c'est le plus fort finalement qui l'a remporté. La même chose est en train de se faire présentement dans les garnisons et dans les camps. Tout ça pour faire simple et de vous expliquer, si vous continuez à dormir et à rester dans vos maisons, le CNRD est en train de nous faire entrer dans une autre phase de leur plan, donc un nouveau CNRD, mais c'est encore la souffrance du Guinéen. Ce que nous demandons au FRAPP, c'est que la société civile, Ce que le mouvement syndical a demandé, c'est l'allègement du panier fiscal, du panier de la ménagère, l'amélioration des conditions de vie et de travail des Guinéens, plus particulièrement des travailleurs, la libération des ondes, la libération des prisonniers, bref, le retour à l'ordre constitutionnel. Le CNRD sait très bien que l'expiration du préavis de grève arrivait ce samedi, et donc nous sommes dans une semaine où les choses se décident, où normalement le déclenchement de cette grève générale illimitée devait se faire. Le CNRD, comme l'avait fait le général, feu général Lansana Conté en 2007, fait une fuite en avant en nommant un premier ministre, parce que monsieur Lansana Conté, feu Lansana Conté, avait nommé un premier ministre pour calmer l'ardeur de la population. Et là, nous ne sommes pas encore sortis. Il ne s'est agi que quelques contestations, çà et là, au niveau de l'autoroute et au niveau de l'autoroute Fidel Castro et au niveau de l'autoroute Le Prince. La mobilisation encore n'a pas été faite. Ce qu'on a appelé le déferlement n'a pas encore eu lieu. Que pensez-vous de ce déferlement lorsqu'il aura lieu ? Le CNRD n'aura pas le choix que d'abdiquer et de se soumettre à la volonté du peuple de Guinée. Le Sénégal, juste à côté, vient de nous donner l'exemple. Malgré le bilan très positif de monsieur Macky Sall, il a été désavoué par la population qui lui a montré que la loi au-dessus de toutes les personnes et au-dessus même de toutes les institutions. Finalement, il a dû reculer et se conformer à la volonté populaire. Le CNRD n'est pas un gouvernement légitime. Ce n'est pas une organisation légale. C'est une nébuleuse. Si au Sénégal, ils ont pu faire reculer un président qui a un bilan, qui est démocratiquement élu, qu'attendons-nous, peuple de Guinée, pour faire valoir notre droit ? Allez-vous rester encore dans vos maisons et sur vos lauriers à dormir pendant que le pouvoir est dans la rue, pendant que cette nébuleuse qui est déjà divisée, qui arrive, qui a du mal à s'en sortir, est en train de dessiner de votre destin ? La réponse, c'est non. Ce que nous faisons encore une fois, je dis, ce n'est pas une invite, c'est un appel au sursaut national. L'heure est venue pour toi, peuple de Guinée, comme en 2007, encore de te faire entendre. Braves et jeunes de Guinée, dirais-je, jeunes et braves combattants de la Guinée. L'heure est venue pour toi de prendre ton destin en main. Vous devez tous sortir de vos maisons, aller prendre ce pouvoir qui est présentement dans les rues et dire au CNRD stop. Même s'ils sont en train de cacher ce malaise, mais au moins force est de reconnaître et de constater qu'une dissolution d'un gouvernement n'est pas quand même une chose légère. Mais pourquoi faire tout ce tintamarre alors qu'ils auraient pu tout simplement changer ce gouvernement en le renvoyant tous ? C'est pour nous une occasion. Plutôt que de renvoyer ces civils qui ne sont qu'un fusible, c'est tout le système électrique qu'il faut renvoyer. Alors, nous vous appelons tous à prendre votre destin en main et à demander immédiatement le départ du CNRD. C'est non négociable, c'est pas du tout discutable. Pendant qu'ils sont en train de négocier à l'abri des regards pour cette nuit-là, et le matin, ils vont venir avec une autre diversion et nous faire croire qu'ils ont réglé le problème. Non. De Kaloum à Zérékoré, de Boké à Kolaboui, de Boké plutôt, j'allais dire, à Mangakouloum, vous devez tous vous lever. Il ne s'agit pas de laisser la lutte dans les mains de quelques jeunes. Non. Il ne s'agit pas de circonscrire la lutte sur la zone de Conakry. Non. Il ne s'agit pas de réduire cette zone de Conakry à quelques portions de quartier au niveau de l'autoroute Fidel Castro et au niveau de l'autoroute Le Prince. Non. Il s'agit, comme en 2007, cette diversion que veut faire le CNRD, comme celle qu'avait voulu faire le PUP en 2007, en nommant un premier ministre qui n'est pas ce que la société civile avait demandé. Cette fois-ci encore, nous réitérons que ce que le CNRD est en train de faire n'est qu'une diversion et que cette diversion, nous n'allons pas du tout l'accepter. Vous devez tous comprendre que la situation, nous devons demander purement et simplement le départ du CNRD. Alors, tous, nous devons demander le départ du CNRD et le retour à l'ordre constitutionnel. Cette exigence doit être celle de tous les Guinéens, de tous les bords, sans exception. Tous, nous devons sortir et demander d'ici le matin le retour à l'ordre constitutionnel et le départ de ces militaires. Ne cassez rien, ne brutalisez personne, mais faites-vous entendre en montrant au CNRD que pour une énième fois, ils ne peuvent pas du tout décider du destin de la Guinée, sachant très bien qu'ils sont bloqués. Mi arta ɗun ɗoo e pulal. Frappe on e balɗe ɗoo fof no gasa on suivi ko feƴƴi ɗoo kon. On anndii ɗoo jooni non ko mi wonno on e wowlande kon. Hannde ɗoo na argol inna hino yiltitanaade on e ko waɗi. Ko duwaɗon anndude fewndo ka wonɗen e yewtude ɗoo. Pouvoir on hino ka laawol, hay gooto jogaaki mo, laamu ngun gaynii fuutaade. CNRD ko waɗi ɗoo kon naa kesun. O yii kadi hankin naa meere mi inni révolution on o fuɗɗike. Meɗen anndi ko woni e feƴƴude ton kon. Malheureusement, meɗen yewtude on ka yaasi, kono on alaa no yi'ude. Hannde ɗoo non ko ɓuuti holli ko muusi. Hannde ɗoo on yi'ii o dissolution waɗuɗo ɗoo. CNRD no wawnoo tun renvoyde premier ministre on. CNRD no wawnoo tun waɗugol remaniement ministériel. Lanndanooki waɗugol o tintamarre maɓɓe, ngii bruit maɓɓe ɗoo fow. Kono mine de rien ko ko ɓe waɗi ɗoo kon, waawi en hollude kañun kadi haa honto ɓe wonaa serein. Ko haanuɗon faamugol, ko ko men lanndinoo ɓe neeɓii ɓe woni e waɗde ɗoo, fii faaminangol men wondema ko men lanndii kon awa ɓe waɗi. Naa ɗun men lanndii CNRD. Kono sabu ko ko ɓe waɗi ɗoo kon, au moins waawii men wallitaade fii hollugol on onon wonɓe ɓen ka yaasi, wondema ɓe blokike fes, ɓe darike. O yii ɗoo mesure ji ɓe ƴetti ɗin, comme le 5 septembre ko piiji joyi ɓe lanndii. Ɗi joyi ɗoo ko chiffre maɓɓe kamɓe CNRD on. Mi alaa naatude e détail wi'ugol Mamadi Doumbouya ɗun ɗoo waɗii mo, ɗun ɗoo waɗii mo, ko oo ɗoo, ko ko mi wonnoo on wowlande kon fop ɗe balɗe ɗoo, ko ɗun woni ko yaltiti hannde ɗoo. Hannde kadi ɗoo non, on alaa hay gooto ka winnon hiɗon mari excuse, hiɗon waɗani e ɗiɗi si ko toola wonnoo on wowlande ko woni goonga. Naa ɗaɓɓugol goonga mi ari mi darii yeeso mooɗon ɗoo, ko findingol on e hoore oo goonga ɗoo, anndon ko ko non yi'uɗon no yaltiti ɗoo ko curki kin nii. Yiite wonnge ley ngen hinge ɓuri tiiɗude. Oynge wonnge ley ngen hino ɓuri wulugol. So yii hankin ɗoo men inni hannde kadi men rejeti, men récusi institution ji meɗen ɗin, CNRD ko anticipugol woni e waɗde ɗoo parce que ɓe anndi deuxième étape on kañun kadi ko récusugol ɓe kamɓe. Ko ɗun waɗi si ɓe anticipe, ɓe waɗi ɗun ɗoo fii yo jamaa on jooɗo weddito, sikka awa ɓe réglude problème men on. Non. CNRD alaa réglude problème men on. CNRD no yewtude ko honno kadi ɓe waawata maintenirde en e hoore nde niwre ɗoo ɓe waɗa ko ɓe faalaa kon. Njandi ndin non ka ndi wuli ɗon ko ɗon ndi tappetee. On fop immee yalton wata on jooɗo ka nder cuuɗi mooɗon parce que destin on ko jemma ɗoo woni e décidaade. Hiɗon anndi ko mi wowlani on kon fop par rapport e ko woni e feƴƴude ton kon, hannde yaltitii ko ɗun waɗi hanno men hawja. Diversion ji ɗi CNRD woni en e waɗude e muuɗun ɗen, ukka en e problème, waddindira en e ɓee ɗoo, waddindira en e ɓee ɗoo. Ko ko yiɗon ɓe waɗii ɗoo, ko anndugol maɓɓe jamaa on fop hannde kadi memminanike ɓe. Ɓay non ɓe yii jamaa on fop memminanike ɓe, ko ɓe ɗaɓɓu ngin diversion wi ngi ɓe waɗata, annduɓe ɓen fop électricité. Si tawii masse waɗii e nder otowal ngal, ko fusible on waɗiraa ko fii yo sotu. Ko fusible ɗoo ɓe waɗi. Ɓe waɗay ɗon passe-passe maɓɓe on haa ɓe waɗa ko ɓe faalaa kon, ɓe joƴƴina kadi on mo faalaa, aduna on continue comme si de rien n'était. Naa ɗun woni ko lanndiɗen ɓe. Fop yo yaltu, wota gooto jooɗo ka nder cuuɗi muuɗun. Jemma ɗoo, naa wi'ugol ngol Koza tun yaltii dey, naa wi'ugol ngol Kalum yaltii tun dey na. Laamu ngun hino ka laawol, ko atiiɗo yaltude woo cifii laamu ngun, ko ɗun waɗi. Ko ɗun waɗi si menen non ka FRAPP, men noddii on, on fop, peuple de Guinée, sans distinction. Société civile on fop, hannde ɗoo tampere nde Guinéenjo woni e muuɗun, ko tampere nde tawata hannde kadi en waawataa accitude nde nde continue. Ka ɓe ari haa ɓe holli en ɗoo, wondema hii ko wonnoɗen wowlude kon fop jakaari ko goonga. Alla wallii men menen, hari ko ɗun ɗoo men faalanoo. Piège mo men waɗi mo e muɗum, ɓe ari haa ɓe waɗi mo, parce que men lanndino ɓe, ɓe waɗu ɗum ɗo. Si ɓe waɗi ɗum ɗo, men hoynitanay ɓe seeɗa. Alors que no menen ko men wirno e ɓe waɗir ɗum ɗo, ko fii yo onon jamaa on yo waaw yi'ude ɗum ɗo. Ko ɗum waɗi si men accu haa ɓe gayni waɗde ko ɓe watta kon pet, si men waɗi kon ko menen kadi men woni e waɗude ka jemma ɗo. O yi'i premier communiqué atanooɗo waɗeede on ɗon. Ko on communiqué mo tawata ko Ibrahima Sori signunoo mo. Yi'ugol maɓɓe non ɓe annda jamaa on fuɗɗike memminaade. Ɓe nantondiraali hara laawi ɗin no memminanike ɓe. Ko ɗum waɗi si ɓe waɗi o communiqué ɗo, ɓe wattoy hannde kadi décret on e makko kanko Mamadi Doumbouya. O yi'i kañum kadi éditooji ɗi ɓe hikkoy ɗon ɗin. Ko fii yo sooriiɓe ɓen fow yi'u inna, jaka fus waɗaali mo, ɓe inna han jooni mo maîtrise situation on. Parce que ko adondiro wona e waɗeede. Si ko kamɓe aditii en ɗo yawgol haa ɓe waawa kadi waɗude unanimité e ɓaawo neɗɗo gooto, maa e ɓaawo piyun gootun, haray haaju meɗen on boni. Kono si ko enen atti jonnindirɗe ɗo juute, dartoo, holla ɓe wondema ko enen soodi ɓe teniiji ɗin, ko enen ɓorni ɓe, ko enen waɗi ko ɗum on fow, ɓe waawataa waɗde ko ɓe faalaa kon. Kaka jemma ɗo ɓe woni e deesinde ko waɗata kon. Enen kadi non ko en immo, partager information on, noddindiri e jamaa on fop. Wota gooto waalo ka suudu muɗum jemma ɗo, l'histoire est en train de s'écrire. Na Conakry tun memminotoo. Ɓe Koya ɓen yo yaltu, Dibreka yo yaltu, Boke yo yaltu, Kindiya yo yaltu, Mamun yo yaltu, Kindi, Conakry, Koya, Dalaba yo yaltu, Farana yo yaltu, Kisidugu yo yaltu, Zerekore yo yaltu, Dingiray yo yaltu, yo jamaa on fop wonu ka yaasi, wota gooto wonu e suudu muɗum. Fop yo yaltu ka jemma ɗo. En wi'a yo on bonnu goɗɗum, wota on attaque e gouvernement fes, wota on yanu e bâtimentji, parce que ko mbuuɗi mooɗon woni ko darni ɗum. Wota on saccage hay huunde. O yii ɗo kamɓe anndugol maɓɓe membre de gouvernement on faalaama dogude, o yii mesureji ɗi ɓe waɗi ɗo ɗin, parce que ɓee ɗo na yo dogu. No woodi woɓɓe e famiiji maɓɓe lanndike sukkar ka yaasi, ko ɗum ñannde goo mi waɗanno on publication. Min inni on doomi ɗin faalaama yaltude ka batowal ton. Ko ɗum woni kon ko mi wonno on wowlande hannde ɗo. Donc, ko ɓe waɗi ɗo kon fop, menen ko ɗum ɗo men ɗaɓɓuno. Ko men faalano hannde kadi ka men ɗeɗɗi ɓe ɗon, men faaminani ɓe wondema men collaboraday e maɓɓe. Haa ɓe waɗi ko ɓe waɗi ɗo kon, ko ɗum ɗo menen wonno ko men ɗaɓɓuno kon. Hannde kadi c'est fini. Men waɗi menen golle amen ɗen ka FRAPP, men ƴetti hannde kadi men jonni on onon kadi golle mooɗon ɗen. Wooturu asanta sentere. Ɗii lebbi ɗi annduɗon ɗo fop meɗen ugginii meɗen waɗde golle. Mi yeetinoke on si mi arii mi yalti ka réseaux sociaux ji ɗo, haray ko yaltugol waɗa diversion, mi anndini on hari meɗen ugginii meɗen waɗde golle. Ɗen golle ɗe men ugginii ɗon, ko faaminangol ɓe wondema min Toola mi tawete e gouvernement maɓɓe mo ɓe woni e waɗude, et que par conséquent mi kalmay jamaa on, mi inni ɓe kono ɓe waɗu dissolution o gouvernement ɗo, si ɓe waɗi dissolution gouvernement on hannde kadi men aray men tawda e maɓɓe, gere wonɗo hakkunde amen on haray waaloto, hannde kadi men maîtrise jamaa on fop. Mission mo ɓe jonnuno Alaji Alseni en on, so yii men yaltii ɗo hanki men inni men réquisi ɗum ɗo fof, CNRD yi'i que nous, nous sommes en train de passer à l'acte. Donc finalement ɓe tawi yo ɓe anticipe, ɓe waɗa ko ɓe woni e waɗde ɗo kon. Ɗi lebbi ɗo fof miɗo yeetaade on meɗen waɗde cippiro menen e maɓɓe, hari henanaali on hannde ɗo non, le moment est venu yo on anndu goonga on. Ko men ugginino ɗo fop, hari ngantayru ndu men waɗani ɓe ndun koy ɓe yaw, ɓe hoolo wondema min Toola, ko mi prêt yawgol wona e gouvernement maɓɓe, on gouvernement maɓɓe ɗon non condition koy ɓe waɗu dissolution, ɓe waɗi ɗum ɗo non haa gasi, menen ko ɗum ɗo men habbino, men weeɓitana on non hannde kadi onon peuple de Guinée, fii on fop yon immo anndon ɓe gayni blocade. Devant l'histoire, gooto e mooɗon immoytaako ɗo inna men waɗaali golle amen ɗen. Devant l'histoire, gooto e mooɗon wi'ataa men lahinaali ɓe ɗo, men ɗeɗɗi ɓe haa sonja maɓɓe on ɓe waɗa. O yii ɗo menen men landanooki internet yo artire. C'est pour une bonne raison haɗi men lando yo internet artire. O yii ɗo non hannde no tawano e konko tawata mi wii ɓe déclaration ji duwaaɗi waɗeede ɗin non kaka réseaux sociaux ji, ɓe libéri réseaux sociaux ji ɗin haa ɓe anndi jaka koye piège men ukki ɓe, ɓe artiriti kañum kadi ɓe fermi. Ɗum ɗo fof ko yon faamu, meɗen humpondirde hari e maɓɓe, hari meɗen waɗde tractation ji, ko men faaminani ɓe wondema nous, nous sommes en mesure de régler le problème. Alors que non, ko ɗum ɗo menen men habbino. Ɓay tun hari ɓe fennude men, hiɓe yeddude wondema ɓe gayni blocade, hannde ɗo non men yaltinani on e kene. Stratégie on ko oo ɗoo nun, hinaa ko woni ko ɗuuɗi. Min golliraali yimɓe ɗuuɗuɓe, ko hakkil gollira. Hannde kadi nun hewti ka tawata ko onon min jonnata non responsabilité on yon immo. Mi haaɗii ɗoo, mi anndintina en ɓee arɓe hewtiti en ɗoo jooni. Partage information on e nder fop. Noddindiree ka jemma ɗoo ta on waalo ɗaano ɗon. So on accii haa weetii bimbi CNRD organisoto. Ɗoo e ɗun ɗon haray ɓe bonnitii enen kadi ko eɓɓunoɗen kon. Ɓe réorganisoto, ɓe jogitoo laamu ngun. Ɓe winndiino constitution maɓɓe on. Ɓe prévoyino ko ɓe waɗata kon, ɓe décidi en artata à l'ordre constitutionnel. Ko ɗun waɗi si men faaminani ɓe wondema, ok, men jaɓi, men anndi artataake à l'ordre constitutionnel, mais ko men prêt jooni accompagnugol ɓe à condition ɓe jonna men poste de responsabilité ji, men senda gatoore nden. Alors que on fop hiɗon anndi men holli on ɗoo laawol hoore laawol, nous ne sommes pas du tout intéressés, ɓe yani e piège on ɗoo. Ka ɓe yani ɗoo non e piège on gibi hannde kadi ɗoo non men jonniti on golle ɗen. Gibi ɗoo hannde kadi, gooto wata nanngu felugol men. Membre ɓe FRAPP ɓen fop hannde jemma ɗoo, à toutes les unités, à toutes les unités, à toutes les unités, mo kala ka woniri ton, préparé memmino ɗon. Kala ka wontirɗon ɗon, mi yeetike on, wota lancu otowal goɗɗo, wota on bonnu suudu goɗɗo, wota on barmin goɗɗo. Yaltee on fop hollon e kene, wondema ko ko waɗi ɗoo kon hannde kadi ko laamu mooɗon ngol lannditi ɗon. Le peuple a le pouvoir et cet honneur lui revient, c'est à lui de décider. Trop, c'est trop. Vive la révolution. Vive le peuple de Guinée. Vive la jeunesse consciente. Vive le FRAPP. Je vous remercie.